Dan insyaallah kita akan segera menginjak acara inti, yaitu Mau'izatul Hasanah. Mau'izatul Hasanah yang pertama kami akan persilahkan kepada tamu dari Hadramut yang alhamdulillah beliau pun salah satu guru kami ketika kami menimba ilmu di cabang Darul Mustafa di kota Mukalla. Untuk itu kami persilahkan kepada beliau, yaitu Al-Habib Muhammad bin Hasan Al-Jufri, yang insyaallah akan diterjemahkan oleh Al-Habib Mahdi bin Alwi Asgaf alaihima falyatafaddala mashkura. Sallallahu ala Muhammad. Dan alhamdulillah telah hadir insyaallah Abu ya Al-Habib Hamid An-Nagib. الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد ولك المن ولك الفضل على هذا الكرم الواسع الذي تكرمت به على كل من حضر في هذا المجمع المبارك. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dan rasa syukur bagi Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah mengumpulkan kita di tempat yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat ini. حضرتي الأحباب والحبائب والعلماء والكيايات ومن حضر، وأخص بالذكر أصحاب هذا المقام الشريف، أحبابنا وإخواننا الحبايب السيد محمد بن طاهر والسيد علوي بن طاهر وإخوانه وكل من حضر في هذا المجمع، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kepada para habaib, para ulama, para kiai, wabil khusus kepada keluarga Sahibul Bait, yaitu keluarga Habib Tahir Al-Haddad, Habib Muhammad dan keluarga besarnya, saya katakan kepada beliau semua dan kepada antum semua yang hadir di ini tempat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ونسأله سبحانه وتعالى في هذا المجمع المبارك أن يؤلف بين قلوبنا وقوالبنا. Dan kita minta pada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan di ini tempat, agar Allah Subhanahu wa taala menyatukan hati kita semuanya dan jasad kita semuanya. Inna Allah Subhanahu wa taala khalaqa hadzal insan wa hadza al-jawhar wa hadza al-mukawwan, khalaqahu Allah Subhanahu wa taala min syai'aini 'azimain. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia ini, yaitu satu permata ini yang dibentuk oleh Allah Subhanahu wa taala dari dua perkara. Khalaqahu Allah azza wa jalla min jasadin wa la yastati'u an ya'isha hadzal jasad illa bighidha. Allah Subhanahu wa taala menciptakan yang pertama jasad ini, dan yang namanya jasad tersebut tidak akan hidup kecuali dia hidup dengan makanan. Wa khalaqahu Allah aidan min ruhin wa la tastati'u an ta'isha hadhihi ar-ruh illa bighidha. Dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan bagian yang kedua, yaitu manusia diciptakan dari ruh, dan yang mana ruh tersebut tidak akan hidup kecuali dengan gizi. Fa hadhihi al-khaslatayn al-'azimatayn la budda lil insani an yughadhiyahuma wa illa fala hayata laha. Yang mana dua bentuk ini, jasad dan ruh, bagi manusia harus dikasih makanan. Kalau dia yang dua perkara ini tidak dikasih ruh, maka yang dua ini tidak akan ada kehidupan dua-duanya. Idza lam yughadhal jasad mata hadzal insan. Apabila jasad tidak diberikan oleh makanan, maka matilah manusia tersebut. Wa idza matatir ruh wal 'iyadzu billah al khasaratul kubra idza lam tughadha.
Dan apabila ruh mati meninggal, maka adalah kerugian besar dan dia harus dikasih gizi. فإذا غذيت الروح بقيت هذه الروح حية ولو بعد موتها. Dan ruh ini apabila diberikan makanan, maka ruh ini akan hidup walaupun jasadnya sudah meninggal. حبيبكم طاهر بن عمر وحبيبكم عمر بن علي الحداد والأصول أجمعين قدوا أرواحهم فبقي ذكرهم وبقيت أسماؤهم مشهورة مذكورة حتى بعد وفاتهم لأنهم أبقوا من يبقون أحياء على ظهر هذا الأرض. Habib Tahir bin Umar Al-Haddad, begitupun Habib Umar bin Tahir Al-Haddad, yang mana beliau-beliau yaitu telah mengisi gizi ruh-ruh beliau, maka nama-nama beliau sampai sekarang pun masih disebut karena beliau telah menghidupkan perkara yang dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa anta ayyuhal muslim al-mubarak ayyuhal hadir al-mubarak in syi'ta an tabqa hayataka baqiyatan ba'da wafatik fakawwin man yubqika hayyan ba'da al-wafah. Dan antum wahai hadirin, apabila diri engkau pengen hidup, ruh antum pengen hidup, maka hidupkanlah yaitu diri antum dengan sesuatu yang akan hidup setelah meninggalnya ruh tersebut. ولهذا قال النبي الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم كل عمل ابن آدم ينقطع بعد وفاته إلا من ثلاث. Oleh karena itu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, setiap amalan anak Adam semuanya akan terputus kecuali dari 3 perkara. ومن ضمن الثلاث الولد الصالح الذي يدعو له. Dan di antara kandungan yang 3 perkara tersebut adalah anak soleh yang akan mendoakan kepada orang tersebut. ومن ضمن العمل الصالح الصدقة الجارية وأعظم أنواع الصدقة الجارية أن يتصدق الإنسان بما يملكه من علم في جنانه في حياته وبعد وفاته. Dan yang kedua, yang sedekah yang akan kekal, yaitu sedekah yaitu apa? Dengan jasad, dengan ilmu yang akan dimanfaatkan setelah dia meninggal tersebut. ومن أيضا الأعمال التي لا تنقطع بعد الموت العلم النافع الذي خلده الحبيب طاهر والذي خلده الحبيب عمر في أولاده ونسأل الله تعالى أن يزيدهم علما ويزيد الحاضرين علما وأن يجعلنا في زيادة دائمة حتى نلقى الله وهو راض عنا. Dan di antara bagian yang ketiga yaitu ilmu yang bermanfaat yang telah dibentuk oleh Habib Tahir bin Umar Al-Haddad dan telah dibentuk oleh Habib Umar bin Ali Al-Haddad, dan kita minta pada Allah Subhanahu wa taala semoga ini ilmu bertambah terus bertambah sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. الله سبحانه وتعالى وفق هذا الإمام الحبيب طاهر بأن يجعل له ذرية يذكرونه بعد موته ويتلون له القرآن بعد موته ويجعلون له من الأذكار حتى يصله هذا العمل الذي لا ينقطع إلى قيام الساعة. Habib Tahir, Al-Imam Al-Habib Tahir bin Umar Al-Haddad, beliau telah mendidik putra-putranya, yang mana putra-putra tersebut akan meneruskan perjuangan tersebut sampai berdirinya hari kiamat. Wa min hadza al-amal a'zamul a'mali wa huwa birrul walidaini walau ba'dal wafah. Dan di antara paling besar sesuatu perkara amalan yaitu berbakti kita kepada orang tua kita walaupun setelah orang tua kita meninggal. Lianna al-katsira minan nasi yadhunnuna wa ya'taqiduna annahu la birra lil aba'i illa fi ayyami hayatihim. Karena sebagian manusia mereka menyangka bahwasannya tidak ada kebaktian kepada orang tua kecuali waktu orang tua tersebut masih hidup. Walakin la farqa bainal birri بين أن يكون الباء المبرور حيا أو أن يكون بعد وفاته فكل البر سواء إن كان في الحياة أو بعد الممات. Akan tetapi yang namanya berbakti kita kepada orang tua kita bukan semasa hidup saja, yang namanya berbakti kita setelah wafat pun tetap kita harus lakukan kebaktian kita kepada orang tua kita walaupun setelah meninggal kedua orang tua kita. Allahumma arham walidina. Ya Allah, rahmatilah
kedua orang tua kita. Allahumma arham walidina. Ya Allah, rahmatilah orang tua kita. Allahumma arham walidina. Ya Allah, rahmatilah orang tua kita. واغفر لهم وارحمهم وارض عنهم رضا تحل بهم دوامع رضوانك ومواطن عفوك وأمانك. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa mereka yang mana ampunan tersebut akan mengekalkan mereka di surganya Allah Subhanahu wa taala dengan pengampunanmu. وما من فرد منا ومنكم إلا وله أب أو له أم إما أن يكون على قيد الحياة أو قد انتقل أحدهما أو كلاهما إلى الرفيق الأعلى فالله الله في برهما. Tidak ada satu orang yang hadir di tempat ini, baik pun dia masih memiliki ibunya, ataupun dia masih memiliki bapaknya, ataupun kedua orang tuanya telah meninggal, maka saya titipkan kepada antum semuanya untuk berbakti kepada kedua orang tua antum semuanya. ابقى على ذكرك لأبيك ولأمك بتلاوة القرآن وبكثرة الذكر للرحمن وبإيصال ما تتلوه إليهما فإنه يصل بإذن الله تعالى. Kekallah engkau untuk orang tuamu dengan zikir kamu pada orang tuamu, yaitu imma dengan baca Al-Quran ataupun dengan membaca zikir-zikir yang mana pahala tersebut akan Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada kedua orang tuamu. Wabqa ala birrika lahuma walau ba'da wafatihima bikulli amalin yufrihuhuma. Dan kekallah engkau, yaitu dengan tingkah lakumu, dengan setiap amalan yang akan mengekalkan engkau, yang akan menyenangkan kedua orang tuamu. Fa kullu amalin ta'maluhu fi hadhihi al-hayah yasilu khabaruhu ilaihima fi quburihim. Yang mana setiap amal yang engkau amalkan di dunia ini, di dalam kehidupan, maka amal tersebut akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kedua orang tuamu di dalam kuburan mereka. Fa in kana khairan fariha bihi. Apabila amalan tersebut bagus, maka kedua orang tuamu akan senang dengan amalan tersebut. Wa in kana ghaira dhalika syarran nas'alullah ta'ala yuhzinu qalbahuma fi qabrihima. Dan apabila amalan kita Allah sampaikan kepada kedua orang tua kita dalam keadaan jelek, kita minta pada Allah Subhanahu wa taala yang mana kedua amalan jelek tersebut akan menyakitkan hati kedua orang kita. Yaqulullah subhanahu wa ta'ala wa qul i'malu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, katakan wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beramalah kalian semua. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Karena Allah Subhanahu wa taala akan melihat amal kalian, begitupun Rasulullah akan melihat amal kalian, dan orang-orang mukmin akan melihat kepada amal kalian semuanya. Fallahu azza wa jalla yara al-amala la khilafa fi dhalika abada. Allah Subhanahu wa taala melihat amal kita semua yang kita lakukan, dan itu tidak ada perselisihan selamanya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum wa niyyatikum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak melihat kepada potret kita ataupun bentuk kita, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala melihat kepada hati-hati dan kepada niat kita semuanya. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم ما نعمل في هذه الحياة الدنيا ومما يفرح قلبه هذا المجمع المبارك الكريم. Dan sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengetahui apa yang kita amalkan, dan terkhusus apa yang kita kerjakan pada hari ini, hari yang mulia. ولهذا قال لنا النبي الأعظم صلى الله عليه وسلم. Oleh karena itu telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Hidupku baik untuk kalian semuanya, dan meninggalku baik untuk kalian semuanya. Tuhdithuna wa yuhdathu lakum. Dan kalian berbicara dengan aku, dan aku berbicara kepada kalian semuanya. Fa idza ra'aitu khairan hamidtullah. Dan apabila aku melihat amal-amal kalian semua dalam keadaan baik, aku memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza ra'aitu ghaira dzalik
dhalika astaghfartu lakum. Dan apabila aku melihat amal kalian yang kurang baik, maka aku mintakan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kalian semuanya. Hadhihi ma'rifatu Rasulillah li a'malina fas'a jahidan mushammiran ala an la ta'mala shay'an illa wa yufrih qalbal habib al-a'zam sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah amalan kita yang diketahui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka usahakanlah jangan sampai kita beramal kecuali mengerjakan sesuatu yang bisa menyenangkan hatinya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ammal walidain fafrihhuma bi a'malin salihah وأفرحهما بجلوس مبارك وأفرحهما بصدقة عنهما وأفرحهما بكثرة الدعاء لهما بعد كل فريضة وبعد كل صلاة. Adapun kedua orang tua kita, maka senangkanlah kedua orang tua kita, yaitu dengan doa kita yang baik, dengan amal kita yang baik, dengan duduk dengan orang-orang yang baik, dan dengan doa-doa yang kita panjatkan untuk mereka berdua setelah kita melaksanakan salat. Wa indana yaqin anna ma na'maluhu min a'malin salihatin yasilu ila quburihim. Dan kita memiliki keyakinan bahwasannya sesuatu yang kita amalkan daripada pekerjaan yang baik, maka pekerjaan tersebut akan sampai kepada kuburan orang tua kita semuanya. ولهذا كان في يوم من الأيام أحد الناس رأى رؤيا منامية. Oleh karena itu pada suatu hari ada satu orang, dia bermimpi, yang dimimpinya tersebut رأى هذا الرجل أن الناس في أرض القبور جميعا يتناولون من موائد تصل إلى ذلك المكان. Yang mana ada satu orang melihat bahwasanya ada satu makanan atau hidangan yang diberikan kepada kuburan yang berada di satu tempat tersebut. ورأى في تلك اللحظة ما بين كل لحظة ولحظة فإذا بمائدة كبيرة تأتي إلى هذه القبور فيتجمعون أهل القبور على تلك المائدة ويأكلون كل منهم من هذه المائدة. Dan dia melihat bahwasannya setiap hidangan yang dihidangkan kepada kuburan sekitar tersebut, orang-orang yang ada di ahli kubur tersebut keluar dan menyantap hidangan-hidangan tersebut. ورأى رجلا منفردا بعيدا متنحيا لا يأكل مع القوم في المائدة. Dan dia melihat satu orang, yang mana satu orang tersebut yang berlomba-lomba mencari makan, mengambil makan tersebut, ini orang jauh dan dia tidak mengambil daripada hidangan tersebut. فقال وذهب إلى ذلك الرجل وسأله ما هذه المائدة التي يأكلون منها وأنت لا تأكل معهم منها. Maka orang tersebut yang melihat manusia mas makan dan dia tidak makan, maka yang tidak makan tersebut ditanya oleh yang mimpi tersebut, kenapa engkau tidak ikut serta dengan orang-orang yang makan, mereka tersebut makan? قال له يا ولدي هذه المائدة هي إهداء ثواب الفاتحة والقرآن التي يهديها المسلمون للمسلمين جميعهم. Wahai anakku, kata orang yang tidak ikut tersebut, ini adalah pahala Fatihah, doa yang muslimin muslimat hidangkan, yang dihadiahkan untuk mereka yang ada di kuburan sekitar ini. قال وأنت يا عماه لماذا لا تأكل من هذه المائدة مع الناس. Maka pemuda tersebut mengatakan, engkau wahai paman, kenapa engkau tidak ikut serta makan bersama manusia semuanya? قال يا ولدي إن الله وهبني ولدا بارا بي ففي كل يوم وفي كل ليلة وفي كل لحظة ما يتلو القرآن أو يذكر الله إلا ويوصل ثواب قراءته وعمله إلي فتصلني المائدة خاصة مخصصة إلي فآكلها. Maka si paman tersebut yang tidak ikut makan, dia mengatakan, wahai anakku, sesungguhnya aku memiliki seorang anak yang berbakti kepada aku, yang mana dia tidak datang satu malam ataupun tidak datang satu hari, melainkan dia membaca Al-Quran, dan Al-Quran tersebut dihadiahkan khusus untukku dan kepada aku, maka sampailah pahala tersebut dari anakku kepada aku. وفقنا الله وإياكم للأعمال الصالحة التي تسر القلب للآباء والأمهات. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik pada kita semua agar kita bisa beramal soleh
oleh-oleh yang bisa menyenangkan hati kedua orang tua kita semuanya. إلهنا ومولانا بلغ آباءنا في قبورهم منا أعمالا ومنا ما يسرنا يا رب العالمين. Wahai Tuhan kami, wahai Allah Subhanahu wa taala, sampaikanlah kepada kedua orang tua kami amalan-amalan yang akan menyenangkan hati-hati kedua orang tua kami. ولا تبلغهم من أوزارنا ومن أعمالنا ما يؤذيهم وما يكدر خواطرهم في قبورهم. Dan ya Rabb, jangan sampaikan kepada orang tua kami amal-amal yang akan mengotori hati kedua orang tua kami atau menyakitkan hati kedua orang tua kami. ويا مولانا نسألك أن تجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. Ya Allah, jadikanlah kuburan-kuburan mereka taman-taman surganya Allah Subhanahu wa taala. وأن تجعل لهم من النار وقاية وجنة. Dan engkau jadikanlah penjaga daripada nerakanya Allah Subhanahu wa taala. وأن تطيل أعمار من بقي منهم سنينا عديدة وأعواما مديدة في عافية تامة. Dan engkau panjangkanlah umur-umur mereka ya Allah dengan berjalannya tahun dan seterusnya. وأوصيكم وصية أن تأتوا بالذكر وبالورد المبارك والدعاء الذي يقال له دعاء بر الوالدين. Dan saya wasiatkan kepada antum semuanya agar antum semuanya mengamalkan satu doa yang penuh berkah, yaitu doa berbakti kepada kedua orang tua. لا أقل في الأسبوع مرة واحدة. Tidak kurang dari 1 minggu sekali antum baca. لا يأخذ منكم 5 دقائق. Tidak akan mengambil waktu antum, paling cuma 5 menit. ولكن فضله عظيم. Akan tetapi keutamaannya sangat agung. وفقنا الله وإياكم. Semoga Allah memberikan taufik pada kita semuanya وهدانا الله وإياكم. dan memberikan hidayah kepada kita semuanya وغفر الله ذنوبنا وذنوبكم. dan mengampuni dosa kita semuanya. اللهم يا تواب تب آمين. علينا وارحمنا وانظر إلينا وانظر إلى إخواننا في فلسطين وفي بيت المقدس يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وانظر إلينا وعافنا واعف عنا وتولنا بعين عنايتك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.